Hello, ladies and gentlemen. It's your boy King Danny. Make I lower my voice because no be all of una wey dey here like me. Out of 100 people, na only 10 like me, 90 don't like me. Yes now. And if you are one of the 90 people that don't like me, hey, walai to lie, bet me, this week, your landlord go give you quick notice. Anyway, no be wetin carry me come today show be that. Make I no come stress myself. See, ladies, make I tell una the truth. This thing I wan tell you so, nobody go ever tell you. And sometimes, check am, you go know say this thing wey I talk na true. Any day wey you climb bike, then the bike enter gallop, your two pawpaw come dey shake, dey touch driver back. No be mistake o, na the driver cause am, he know wetin he dey do. Him dey tap current. Yesterday, e get one bike man wey bin carry me and my girlfriend go somewhere. Na yesterday make me know say anytime wey okada man dey drive women, dem dey purposely enter gallop so that their two pawpaw go touch their back. Na so one okada man carry me and my girlfriend yesterday. See road wey person suppose drive pass, him go enter gallop so that my girlfriend pawpaw go touch him back. Okada men, why?